Sumy we Trebinie, Bośnia i Hercegowina. Czemu to państwo się tak mianuje? No bo składa się z historycznych dwóch tajlów. Genau sumy we Hercegowinie, to południowo tajla. Sumy przy Czarnogórze, przy Chorwacji, niedaleko Dubrownika. No ale od roku 1995, kiedy skończyła się wojna tutaj, domowa wojna we Jugosławii, to potajlowali ten kraj, co by zachować integralność placów, historycznych placów Bośni i Hercegowiny pół na pół. Połowa to bośniacko-muzułmańsko Republika Bośni i Hercegowiny i Republika Serbsko. I genau są we Serbskiej Republice, no ale nie we tej niezawisłej Serbskiej Republice, a we Serbskiej Republice, we Federacji Bośni i Hercegowiny. Tak to jest. Tutaj mamy większość Serbów. Tutaj mamy prawosławny kościół. Byliśmy dzisiaj na liturgii, troszkę inne zwyczaje niż we Sosnowcu, niż w Polsce, bo każdy prawosławny kościół jest autokefaliczny. Nie będę teraz duplikował, co było inaczej. No ale mamy też tu katolicki kościół, mamy meczety, są tu dwa meczety, choć żadnej muzułmanki we hijabie, nikabie, tak jak to było w Sarajewie, żech nie widział. Głównie tutaj we Serbskiej Republice, we Bośni i Hercegowinie żyją Serby i oni są prawosławni. Bez ponad 400 lat, od XV stulecia do XIX stulecia, dzisiejsza Bośnia i Hercegowina była pod kierunkiem osmańskim. No i stąd mamy te meczety, choć muzułmanów tu jest już niewiele, no ale widzimy, co te meczety fungują. Jeden był oderzony, że w los nikogo nie było. Muezini nawołują, no tak gryfich to nie muezini, bo mamy to nagrane, to idzie ze głośników, Godają, co ta Serbska Republika, kajmy genau są we Bośni i Hercegowinie, chce się oderwać, chce być osobną, drugą Serbią, albo do Serbii się dokuplować. Widzimy tutaj wszędzie te nawiązania do wielkiej Serbii. Widzimy tutaj wszędzie cyrylica, serbsko-gotka. No, jest to skomplikowaną sytuacją i całki ten land, Bośnia i Hercegowina, jest fest skomplikowano. No, nie ma tutaj prezydenta, jest zarząd 3 personów. Musi to zawsze być Serb, Chorwat i Bośniak. Bośniak bez SZ to jest